paggurung gurutta. Carana ilau paddoangeng, paddoangeng tu, Pak, Bu, maponco ladde tapala manemmo. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Tapala ga? Alhamdulillah, carana ipake. Kede gurutta Syekh Muhammad Nur, iya ko millau doang kona, nappa ngillau doang waramparang, iya paddoangeng mupake we. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ko waramparang millau. Sitongenna natengi mangillau ko waramparang. Makkeda aja millaui na ko illau waramparang. Iya ko akhera aja mumangingi mangillau doang. Sibalikanna, aja tillau oto, aja tillau motoro, aja tillau bola. Tapi iya ko salamaka suri monri, illaui matteru. Magai. Ternyata pasanna gurutta ini sesuai dengan ayat. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum innal azabi lasadid." Iya ko musukkuruki pabbereku, utambaiyakko. Jaji iya bicaranna agamaewe, iya ko musukkurukiwi, utambaiyakko. Tacoba gere namanawai. Iya ko musukkuruki, utambaiyakko. Berarti tugasna ate depa namangillau doang okkoro. Sukkuruki bawangi. La in syakartum la azidannakum. Kewajibanna ate sukkuru, kewajibanna Puangnge tambaiwi. Terima kasih. Kan okkomiro. Kewajibanna ate sukkuru, kewajibanna Puangnge tambaiwi. Iya ko sukkurui, Puang Allah Ta'ala makkeda, de namungkin nasalai jancinna. La in syakartum, sukkurukiwi. Naiya tambaiyakko. Berarti yasengnge sukkuru de to makkeda alhamdulillah. Itu lafaz. Iya ko sukkurui tauwe nabberengngi elengnge. Kan makkiro. Jaji ko meki melli motoro, na 14 juta ellinna motoroe, na 7 mi juta dita, tassumbangi 1 juta. Lebbi nia tu, Pak. Lebbi nia ro, Bu, to? 14 juta, 7 mi juta dui, assumbangi re 1 juta. Siaga takkatenni 6 juta, siaga nakkatenni Puang Allah Ta'ala 10 juta. Berarti 16 juta dita, na 10 mi to 4 juta motoroe, berarti paraini 2 juta. Watannami di nasaba iyami ireke yappunnaiye. Karena teppa'mi napake untuk missengngi nappunnai Puang Allah Ta'ala. Kenapa rezeki itu dirahasiakan oleh Allah? Nasaba tergantung dari kesyukuran hambanya. Tabattu mui je, tacoba moi. De namungkin nasalai jancinna Puang Allah Ta'ala. Teppa'mi makurang. Nasaba pakkita mata ipake. Ka iyaro narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, ka nulle mitai mata. Ati ni pake rekengngi. Nappa doa ipake, aga paddoangeng? Makipa. Iya masigi ewe, tellu pintunna tama. Eppa lalo. Pekkui carana, nawedding mega tau tama ri lalenna masigie untuk makasama tama. Pegai pintunna. Ka makkiro. Supaya masija te tau tama, pegai pintunna. Iya ko meloki mega dalleta, akkibbuaki laleng dalle jolo. Aja tillau untuk ibukkareng pintu dalle, ko degaga laleng dalle takkibua. Maka tu kan doa itu adalah pembuka pintu rezeki. Wasa makkedami agamata, iya tu paddoangengnge pabbukka pintu dalle. Tennia pakkibua laleng dalle, pabberewemi tu makkibua laleng dalle. Paddoangengnge bukkai pintunna dalle. Aga lo nabukka Puang Allah Ta'ala ko dega takkibua? Ka makkiro. Tacoba meka memang pappikiriki. Supaya tissai makkeda makkui je lalenna agamata he. Ka tellu dasar ipake, "Man jaa bil hasanati falahu asyratu amsaliha." Kemudian yang kedua, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Kemudian yang ketiga, dasar dalam hadis qudsi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya ko de mubilangengnga mualengnga, de to bilangekko parewakekkoe." Ka tellu dasar. Idi meni nonroi. Iya ko meki bilangi, ciddi alengi Puang Allah Ta'ala, nalengi 10. Engka to sumbangeng, ciddi mi yabbereng, wedding menre 70, wedding menre 100, gangka tidak terbatas. Kegana iyaro. Sumbangeng ya sumbangeng ko masigi, pertama ko cilengangnge, napatterui ketua panitia pembangunangnge tama bangnge. Itu satu kelipatan 10. Ya ko kui bangnge monro. Salama de namanfaatkan ko masigi tidak bertambah. Tapi iya ko nalliangi ambala, nalebbai napake te massempajang 10 tau tettong ko tu manessa. Itu hitungannya 10 pahala sholat duhur dia bisa dapatkan dalam satu hari. Pokoknya itu na meningkat.